kami dari Kumpulan 12 ingin membentangkan tentang reflektif kami terhadap isu dan cabaran dalam pengurusan sebuah museum. So, nama saya Divan Dexter Nasabesta. My metric number is 103-860. Okey, saya akan menerangkan tentang pengenalan. Okey, Museum Budaya Borneo atau lebih dikenal sebagai Borneo Culture Museum di Kuching, Sarawak merupakan tanda baru dalam pemeliharaan, pendidikan dan pameran warisan kebudayaan Borneo yang tidak ternilai. Okey, museum tersebut dibuka secara rasmi pada 9 Mac 2022. Museum ini bukan sahaja merupakan institusi museum terbesar di Malaysia, tetapi juga antara yang terkemuka di Asia Tenggara. Wah, kata Lonely Planet 2023. Museum ini menggantikan dan mengembangkan legasi Museum Sarawak yang lama yang diasaskan pada tahun 1888 dan diiktiraf sebagai salah satu museum yang terbaik di rantau ini. So, Museum Budaya Borneo terletak di Sungai Sarawak, di tepi Sungai Sarawak, berhadapan dengan Sungai Sarawak, iaitu kamu boleh lihat dari Kuching itu dengan kapasitas dengan mempamerkan 1000 artifak dalam pameran tersebut. Museum ini berfungsi sebagai pusat pengetahuan yang komprehensif, menceritakan naratif mendalam tentang kepelbagaian etnik, sejarah seni dan kehidupan di Borneo. Okey, seterusnya saya akan menerangkan tentang latar belakang. Museum Budaya Borneo ini terletak di Kuching, iaitu hasil evolusi daripada visi lebih 1 abad dan pemulihan warisan Borneo. Akalnya boleh dijejak kembali ke penubuhan Museum Sarawak yang asal pada tahun 1888 oleh Charles Brooke, Raja Putih Sarawak yang kedua. Dengan bantuan pengkaji alam semula jadi Alfred Russel Wallace, kata Munan 2009. Museum lama itu yang terletak di bangunan warisan kolonial telah lama diiktiraf sebagai salah satu museum yang terbaik di Asia Tenggara dan memainkan peranan penting sebagai repositori utama artifak dan etnografi Borneo. Pertumbuhan koleksi yang pesat dan keperluan untuk ruang pameran serta penyelidikan yang moden mendorong Kerajaan Negeri Sarawak untuk membina sebuah institusi baru yang lebih besar dan lebih representatif. Halo, nama saya Lesa Nadki, nama metrik 107553. Pada kali ini saya akan membentangkan kepentingan museum dan galeri. Memang tidak dapat dinafikan kepentingan museum dan galeri memberikan banyak manfaat kepada masyarakat, pendidikan dan juga pemeliharaan budaya di negara kita. Yang pertama saya akan membentangkan masyarakat dahulu. Masyarakat, museum dan galeri merupakan tempat di mana pengunjung berkumpul dan secara tidak langsung mereka berkomunikasi bersama satu sama lain untuk memberikan pendapat dan pandangan masing-masing, dan ini akan mewujudkan museum dan galeri sebagai pusat komuniti dan dialog. Selain itu, museum dan galeri juga dapat meningkatkan kesejahteraan mental, karena kesejahteraan mental juga diperolehi oleh pengunjung karena pendedahan pengetahuan yang menginspirasi, terutama pendedahan tentang semangat cintakan tanah air di kalangan orang Melayu pada zaman Melayu Melaka. Perkara ini dapat meningkatkan kesejahteraan emosi dan mental. Dan terakhir sekali yaitu memupuk rasa identiti dan kepunyaan. Hal ini karena museum dan galeri menceritakan berbagai sejarah tentang tanah air kita, bagaimana cara kita memperoleh kemerdekaan dan juga mentaruhkan nyawa demi tanah air, dan juga budaya-budaya yang dipamerkan di museum dan galeri tersebut. Dan ini akan memupuk rasa identiti dan kepunyaan dalam diri masyarakat. Yang kedua pula, kepentingan kepada pendidikan. Museum dan galeri dapat memberikan pembelajaran secara langsung. Hal ini karena pelajar mengunjungi museum dan galeri
dan memperoleh pengetahuan baru tentang sejarah-sejarah yang mereka pelajari. Dan ini akan meningkatkan lagi memori mereka untuk mengingati apa yang dipelajari daripada membaca buku semata-mata karena menimbulkan rasa bosan. Dan juga yang kedua yaitu mengembangkan pemikiran kritis. Museum dan galeri memberikan berbagai perspektif dan juga memberikan tanda tanya yang banyak terhadap pengunjung, dan ini akan memerlukan pemikiran aras tinggi bagaimana perkara itu berlaku dan sejarah-sejarah lampau yang memberikan banyak tanda tanya terhadap pengunjung. Yang terakhir sekali yaitu kepentingan kepada pemeliharaan budaya. Kepentingan kepada yaitu konservasi artifak adalah tugas pihak museum untuk menjaga artifak dan karya-karya seni daripada menerima kerosakan fizikal, biologi atau kimia melalui teknik komposisi yang saintifik. Selain itu, museum dan galeri menyimpan berbagai maklumat penting, terutama warisan yang menceritakan asal-usul sejarah dan kepentingan budaya kepada negara. Oleh itu, pihak museum dan galeri membuat dokumentasi dan rekod untuk menyimpan dengan teliti agar warisan tidak hilang dan terus terjaga. Selain itu, mempromosikan kepelbagaian budaya dengan cara mempamerkan pelbagai figur-figur manusia yang dibina berdasarkan situasi sebenar budaya tempatan yang memberikan pengalaman langsung kepada pengunjung. Bukan itu saja, terdapat kisah budaya tempatan yang ditayangkan di projector disertakan dengan penerangan, dan ini menerangkan bagaimana budaya-budaya tempatan dan serta juga global, dan ini akan meningkatkan penghormatan terhadap budaya masing-masing. Halo, selamat pagi dan salam sejahtera. Nama saya Hendrik Ejli, nomor metrik 104342. Pada hari ini saya akan membentangkan 3.0 isu dan cabaran pengurusan semasa. Terdapat beberapa isu yang ada di Borneo Culture Museum, yaitu yang pertama, isu penggunaan teknologi AI. Yang pertama adalah peralatan digital yang kurang berfungsi, seperti skrin sentuh, VR, dan juga sistem visual. Ia juga menjejaskan pengalaman pelawat, antaranya adalah elemen digital gagal meningkatkan interaksi dan juga pembelajaran, terutamanya kepada golongan muda. Antara punca masalah utama yang didapati adalah kekangan bajet untuk penyelenggaraan dan juga kekurangan staf tenaga mahir. Jadi kesannya kepada pengurusan adalah penyelesaian masalah teknologi menjadi lambat dan menurunkan kualiti pameran. Jadi cadangan penambahbaikan adalah menambah baik strategi pengurusan kos dan juga jadual penyelenggaraan. Kedua, mencari dana melalui kerjasama di antara sektor swasta atau juga kerajaan. Yang ketiga, melatih staf untuk menyelenggara teknologi yang terdapat pada Museum BCM. Oke, isu dan cabaran pengurusan semasa yang kedua adalah isu pengurusan tenaga kerja dan profesionalisme staf. Antara masalah utama yang didapati adalah staf kurang waspada semasa bertugas, sering meninggalkan tempat kerja, dan pemantauan artifak menjadi tidak konsisten. Jadi wujudlah kesan kepada pengurusan museum. Antara kesannya adalah wujud risiko kerosakan dan juga kehilangan artifak. Tanggungjawab penjagaan koleksi juga tidak dipenuhi, yang dapat menurunkan imej dan kualiti pengurusan museum BCM itu sendiri. Didapati juga punca utama masalah, yaitu kurang latihan dan kemahiran profesional, komunikasi kerja tidak jelas, dan kurang pemantauan prestasi staf oleh pihak pengurusan. Jadi cadangan penambahbaikan adalah pihak pengurusan haruslah menyediakan latihan profesional dan meningkatkan kemahiran staf. Bukan itu saja, pengurusan juga boleh menetapkan garis penjualan kerja SOP yang jelas.
Pengurusan juga boleh melaksanakan pemantauan prestasi berkala, pengambilan staf yang lebih kompeten untuk bahagian yang kritikal. Itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih. Untuk refleksi pribadi dan nilai di Museum Budaya Borneo, izinkan saya untuk meneruskan pembentangan. Oke, yang pertama adalah nilai teras. Nilai teras yang kami dapati di Museum Budaya Borneo yaitu pengawasan dan pemeliharaan, kebolehaksesan dan keterangkuman, tujuan pendidikan, etika pengurusan dan integritas serta galakan komuniti. Bukan itu saja, masih lagi ada nilai teras yaitu inovasi dan kreativiti, kepelbagaian dan kewakilan, kelestarian, profesionalisme dan kerjasama serta pengalaman berorientasikan pelawat. Untuk refleksi pula, sepanjang kami melawat, kami mendapatkan pengalaman yang sangat bermakna semasa di Museum Budaya Borneo. Sebelum kami memasuki museum, kami diminta untuk membeli tiket terlebih dahulu. Dan kaedah pembayarannya ada dua kaedah, yaitu secara tunai ataupun secara perbankan internet. Kedua-dua kaedah ini sangatlah berguna, terutamanya kepada pengguna yang ingin mengurangkan penggunaan tunai. Seterusnya, kami pula akan terus pergi ke museum dengan menaiki tangga eskalator. Antara kemudahan yang terdapat di museum yaitu tangga eskalator, lift, dan juga tandas awam yang bersih. Sepanjang kami berada di museum, kami sempat menggunakan teknologi yang digunakan pakai di dalam museum. Sebagai contoh, teknologi AR, teknologi VR, dan teknologi alat bantu kurator. Apabila bikar dipegang, sensor mengesan dan membuka peta di skrin dan menunjukkan tempat asal-usul di mana tembikar itu dijumpai. Seterusnya, kami mendapati Museum Budaya Borneo juga memelihara harta warisan. Terdapat berbagai jenis harta warisan kebudayaan seperti ilang, tajau, dan juga antik. Bukan itu saja, Museum Budaya Borneo juga mesra kanak-kanak karena ada zon untuk kanak-kanak di mana zon tersebut menyediakan permainan pendidikan yang menerapkan nilai 3R dan juga kaedah sisa pengurusan sisa pembuangan. Setelah selesai lawatan, kami mendapati persekitaran di dalam dan di luar museum sangat bersih, dan itu juga menggalakkan kedatangan pelancong untuk ulang lawatan dan menggalakkan kedatangan pelancong baru. Oke, kesimpulannya, Museum Budaya Borneo berpotensi besar, sangat besar untuk menjadi model pengurusan museum yang progresif dan berpusatkan komuniti. Sebagai individu dan bakal profesional, kami berkomitmen untuk menyokong dan mengamalkan nilai-nilai ini dalam sebarang penglibatan masa depan, iaitu demi memastikan warisan budaya Borneo terus dihargai, terpelihara dan dihidupkan untuk generasi yang akan datang. Sekian itu saja daripada kami. Terima kasih.